Pan o'n nhw'n fach, bydde'r plant yn rhedeg mewn atyn ni fel llygod bach o glywed y taranau cynta. Defi gynta, wedi'i ddilyn gan Rose, a wedyn wep bryderus Rhys yn dod mewn i wneud yn siŵr bod pawb yn iawn. Na le fydden ni, y pump ohonyn ni, wedi cwtsio dan y flancedi, yn gwrando ar y storm yn trio siglo ni mas o'n pyjamas. Bydde Rose yn cael i ni ganu. Doedd hi byth yn derbyn na fel ateb, ac felly na le fydden ni'n canu nerth ein penne, ni yn erbyn y mellt a tharanne. Pawb yn saff, wedi cwtsio. Mary a fi a'n tri llygodyn bach. Pawb 'da'i gilydd. Fe orweddais i 'na am sbel neithiwr, yn gwrando ar natur yn gweiddi, yn aros i rywun i ddod mewn. Ond ddoth neb. Ddoth neb mewn.